Ni bwega nontu bwa kwithirwa ukiotanaira nao ni kiri mubango jwa gikaro. Indethirite ngiwikaira wira ni ati, kana ciumia bika ibitiru itwari kwithira twina mweni wetu wa rweru ari, uria twinwe ntuku ya rwari, indi atombite kwithira ekinya nontu bwa mintu kidogo kidogo, indi wa rweru ari twinwe. Tithira inya nkiuga riitwa riakie, ontu aina mariitwa Kathumba, akwire inya etawa Kiroria, kuuga mwe kanya we wengwa, kamera yaku ni ira uwe mariitwa yaku na ukethanie. Mariitwa yakwa mbitawa Mike Mutembei, kana Mike Makarina, irio riitwa riakwa riria mbendete, na riria riendi ni antu betu, na ingukethia Amiru betu bonthe na aria bari, na inya baria bangi bathikiriraa Weru TV, ingubakethia, kibera turi amwe nabo ruari, kenda tumba kwaraniria na tumba utethania na inya bo bathikirira, kenda uria ukari yaani aicithite aumba kuumira, tumba kuritanira ngui. Na Ngai atethagia antu. Ni bwega sana nontu bwa kumba kwithira wikinya. Tukiambiriria, Mike Makarina Mutembei, wengwa nu, muntu nu? Mike Makarina Mutembei aciaririo wa Meru. Area ntura iu itwa Kigucwa, Mikinduri, Tigania East. Nciariria ntura iu itwa Kiamwethe. Alafu, na uu no tuciariri, no baba okwa aciariri, turathama, turenama Kigucwa. Na ara kwa bamami, turaura, turaaka. Nende au nio ndereri. Na nio twathomaa, ndathomera Kigucwa Primary School. Ndikuthiria class 8, ndireta Thwana Polytechnic. Ndathomera ngui ya mechanic. Na ndireya ndirachinchia, ndireya ndira makanga. Ndikuthiria course, ndireya twacwa ngui, na muntu ombikia ukanika araga. Ndiraukuma, ndiraita, ndira ngui, ndaukuma nguine makanga. Na ndarita ngui ya makanga miaka o 5, 6, miaka 5. Ndireya ringi ndathwania, ndireta ndaregister kierio kia form 4, kiria antu betaa ukerio kii kia antu banene witite bura. Mathwania yakwa iyambira imbati kweria, lakini ndirona imbati ucoka. Uu ndaria nguine makanga, muntu uria umbandikite, imbandiki ni antu bathatu. Ndireya ndamenyere inya ngari kwawe, etawa Kobia, imucokairia nkatho mono. Ari inyawe, ari clerk o Mikinduri Girls. Na mbasi iu ciawe cietawa Manyanga Kind. Antu babaingi bamenyere Manyanga Kind, na ki Manyanga Kind incokairia mwekuru o Kobia yawe kaka noe nkatho. Nontu ibo batumire inya riitwa Makarina rimenyeka. Nontu baatu mbasi e mbere, ini ndenekererwe ikuya mbasi e mbere. Kwari mbasi ijili ndene, ithatu ndene Meru. Kwari Crestway na Manyanga Kind. Erawa Manyanga Kind cia ba Makarina ndutika twaiceni. Ai we kambe ndire utheri wou, ndirakara ya mutono ina. Na ndi kwawe indaciumirie, undeeta nkathukuma biria ndathukuma, ndamwikairie mbia cia uu ntuku. Ita riu mbasi ciaria mbeca. Ndarura, arambatha arambira induure kambenki karia ketawa Posta. Posta ndekaa 200, nteeka mbeca inya inyingi. O ntuku inya gwikara atia, ndekaa 200. 200. Na twareawa 2000 ita riu. So, ki mweri uu ni 200, ndacoka ndabwithia ucore. Ndabwithia ucore na antu baria bonthe baandiki thirikari. Muntu ethira aumite side cia Tiania kana Igembe kana na, ini ndatuma wa mbeteri ontu nara gutaari na stima. Ndatuma wa mbeteri, nkareta, ndeta ndethira twana twitite cukuru, ana inya babaingi ibandikirwe baria ndakamataa, na intirimana na ana bamwe bakaririkana bo ndabakamata utheri, ukona mwana awiritwe, ngatirima twana twitite cukuru, nkoya ngaikira kaana ngarine, na mwene no ari nkoro enjea mono Kobia. Kinya akirwa ngukamata twana atanwa. Atanwa. Ya, na mbeteri, atamburakia mbeca cia mbeteri ambira bwonka, menyere customer. Customer menya twamwirakia na mbeteri. Kou mbasi ciawe cieya kuingia aura inya ingi, kwethira nguo ewe ikunenea, na ntwi, o buria ikunenea, kwethira nani ibwo ngwitia, na nobwo ngwita nkiona mbeca. Kwa kinya iita rimwe, ndamwira, uni endi, inkwenda kuruta nguo yakwa, ndeta ndaura Land Rover. Ndaura Land Rover i 109. Ndamiandika Ndoto Njema, antu babaingi ibamiicie. Ndawa ngui ni waria bara yoturakia miraa. Ngiturakia miraa, kweya muntu umwe, umweya muno Mwarabu, eya akienda kuura miraa. Ampa, atwaa ngui ya muntu uria ndakamataira miraa ya waria ngui. Tweta twareta, kwatwika akenda kwinama mindene. Enda muntu uria ukuura miraa, baba batikwenda enama mindene, indi ni ankailia, nontu nani ona ndina nkoro enje ambira, enda kwona na miraa yuma. Yuma. Ukumenya ndi umwinamia toria u kiumia kimwe, neejire kwiya mbeca ulo atia. Atia ki ngari iu yekwa. Atia mbeca inyingi mono, ciari mbeca inyingi. Au tia, aria akumeina atia mbia, ndeya ndeleza muntu uria o miraa, kwi mbagi itiirwa, ambira mbike ndukene. Ngita wenda wika ndukene, ndethira mbagi ndola iri kuo. Ndaria uikia. Ndona ndukene iria mbitite wika, itintethia, lakini ntatumire mbia iu. Oh, ehe. Ndacoka uki muntu uromba ndikite, uromba aci. Ai, ndamwira mbeca iria inyingi mbua nimbi kana ninja. Muntu uromba ndikite ambira muntu atiri, mbia ciawe, uo itia. Endelea ngui. Kethira bakwirire bawita Mulika Lounge, bacoka. Bacoka. Bacoka bakea bocwe uwe ngarine eku. Na inchokairia kobia nkatho ibu natumire ndatethuka. Ndiratia mbagi ira kwawe na itatongwa. Antu bara nyuma ya ntuku ijili, ko twika ya ruari nteetire wikia miraa. Ayo. Barethio nchwa na batikwira antu imbi boncwira maua. Au kene, nderwa, ndaringirwa thimu, nderwa thimu ii twaringaa iwe weterera, nderwa nucwa ndeta ndetika thimu. Ndorua inori ndauga i Mikinduri. Nderwa ugoka uma au Mikinduri kwa borisi itwiyite. Uu nontu inkumenya uti into ndite kio ndi nacio ndamenya icio tu. Ndeta ndaria au kwa borithi beya. Bamburia iku mbagi, nontu nani inya ni, indariarire nita bonthitanga na batamburia. Na nkiona ambikite boya, ndeta muntu uria ndamwira uni, ntikwirira mantu agu inkumenya imbagi iku ukwenda. Mbagi iku ndachokerie ukwa muntu ucio uromba ndikite. Kuu ino tweta, no antetherie ndirora kalika. Twachoka eta anenkerwa mbagi. Kunenkerwa mbagi kuruura aki, atendere kwaria muntu ungi. Aye. Arombere muntu urete auni, uromba ndikite. Ukobia. Ii, arera kobia, impanie Land Rover, kana nti ou, kwina akwenda umbikia. Kobia bararia we ibeleanirwe, ona ti muntu umwe ii. Ambira thia ta muntu ukwibua athwania nkorone ewe. Muntu uu irio twetire nwe, ndi wita nwe ndethire i muntu wina biashara inene mono. Ampa nguo ya kuthambakia ngari Mombasa. Atalile mbeca iria mbona aki Land Rover na mbi, arona nguo iria nkea kurwamirira. O ngari iria areta ngari icia kwendi njaru, ake akaretera ndila, bara bendakia ki ma showroom. Indi muntu uria uthambakia babaingi ibakura cio nimbi, ni ambitikia ampa nguo ende kurwamirira bau bangi, na inya ni nkithambakia nkariwa. Ndi wita Mombasa, kuthambakia ngari iria ikwi airport ciikawa ki showroom ewe, indararakia ntuku 7000. Tip iria nkwawa ibara bakwira ngari, beeta Tanzania, beeta ku. Twaitana tu inthe na twari antu 12, twanaa muntu a ngiri, baa banaa 4000, nani nkanaa 7. 7. Na itwetikaniritie untu ini munene. Ngui yendelea u muntu we yeye ambitikia. Ambitikia na inya mono. Ko twikende atu ntuma Tanzania. Itaba muna batare ambia ciakwa uu uu. Irio ndamenyere Tanzania. Ndendelea uu na ndakunuka. Ambikia Japan kwoo ndaliunga ndamenya kureta into endi. Ngeta nkareta twalinya tuthatu, tuna, ambire imwailairie, eya thirikari ya Kenya ireta thina. Yeye tugwata twinthe showroom aikuo. Erwa ati na maratasi nini nini, uu ndarwa mantu awe. Uu ndaigua inya ndene. Uu ni mbitite inya Simolate antu bau akaiya Muhindi, bau akaiya Mwarabu. Challenges we itiuraa. Lakini muntu ura ndamusave antu awe we. Asikari bau tutilikua twinthe. Ibo ntu wona ntheta thirikari ndaigua wete muntu. Kwatwika uu nacio muntu umwe uratigwa walikwa untu naritambia. Uni mbere mbeterera untu indonere ini akwa ailia, ndauga uni mbite antu awe, ambira andita. Nontu inya tweta tu baili, tui wakaruta ungi. Undetikiria ndeta na njukumu ewe. Watejire andita. Ndaira mutharaba yo awe, walikwa kuri utuku themwe. Ndeta ndaigua, ndaigua inya prison, ndathiurunkwa mamba ya ngari iu cionthe areta aitiriri usuru. Waruka atejire unshughulikira. Ndaringa uu, ndaria uu mieri 6. Murungu atethia, agwata namba ya askari umwe o prison, etagwa Murithi, mwendete mono muntu uu, ni umwea mono. Baraniria amuria njira iria umbikia untethia nio. Amwira njira iria umbikia untethia nio na ngatuma maratasi ya ngari iu cionthe. Uni ngiaita yaikwa koti. Koti ikelezwa ni mbi ngari ici ciari cia uma. Bui bwendi uu ndatiirwa utonga nani Ngai etethia. Njanji ambelewa. Kou uraurire piu na atiire. Urara ntiire kila kitu. Rindi ucinde yamba, iria acokere areya turaitana. Au nio indi uu ndaukirire. Na ndiranjia kwandika antu ba wetu Miru, turanjia kurutanira ngwabo. Ndireya, ndi ndauma ndene, muntu atukwona thina, ona thina ithiatene. Moni kinyuru ati. Ibu ontu mbira, moni kinyuru ati ona kimwe inya muntu uraime na akarauria, womba kwona thina ikathiata na ukaulwa i Murungu. Uni ndi kuma ndene ntathiririe miaka 2, ndi mantu yabwe kabisa, ndacoka nja, ndanjia kuliungira inya antu betu twinthe twacokanira na antu. Ndejire ndona accident Mombasa Road. Ngari ira ndari ndi kugura njaru, ndi Mombasa Road ndaringirwe i trailer nyuma. Antu kwitawa Soma Zone, ngari ethira, bara ndakare abo bathira, ndatigwa ninka. Tware antu bana. Uni ngari eringwa, ndawa case wenji. Antu uu indetaga kuria irio, indi kinya ngari ikwa, antu kabaruka nontu ri ngari ikwa eringirwe nyuma itite. Trailer meelikirue nani, ngwithira kanini ikakulukite, muntu uria atukamatite, pilot uu atonga mbureki. Aitonga mbureki, ndereba o trailer, nwe namamire trailer kiijite iri iguru. Eturingire twela ki post, na ndara kia thimu. Ntoete mucibi, ni baba bathatu, twari antu bana baba bathatu ibogete micibi. Uu na ndi murangone juju jwa nyuma, ndarakia muntu ungi nkimwira, "Inya pilot akuya tutirimane, turume kanyama." Ndawire nkiarakia muntu ura. Untu ngari eringirwa side ii, yaruura murango okwa embele au. Ekuluka na ngari ira. Indi ebakinyire, ebathiria. Ndatigwa ninka, na nirio ndaitire ndawa, ndaringwa mongo. Ndatethua, ndenda kwira muthikiriria, uu ndatetherua i chokora o baa ukwona baa ona town. Umwe bakauga, "Ngari ni ya muntu ucio uria ututethagia mbi." Beya bandita. Indi kiria kiambumisire, i mabuya ndekirite ma jeans. Ma jeans jaria ndekirite kiongo, kiongo mea bariona nguo uya ukaringwa na inya, nguo iu mikandikite na gucoka nyuma. Indi uni kiongo ikio kibui nguo icokere, kiongo ikio baombere ibu untu ona mbikiri chuma ibamikasa. Baelia kuthiota kiongo gicoka. Ana bara, irio muntu ejire omweya, ambulance yeya, ndari na insurance ya AR na mbera yono ara ngarine baringa. Bakiringa, ndereba oro trailer nwe naikirwe kio. Aukirira, na inya wa aukirira ari iguru e ngari. Asituka. Erwa kuu umwe uria ajukua utibwa akari na i muntu twichi. Akura trailer kongo ambikia ako cibitari. Ngikinya Kenyatta, ndatethuka na njira imwe Murungu, ibu untu ncokairia Ngai nkatho. Ngikinya Kenyatta, antu bara ba AR baukinya, ba insurance. Imbathaa Miru betu inya riria uitirite mwiri insurance, stick iu niria engarine. Stick ira nentetherie ngicokua, muntu ndakamatite i muntu umunene mono, ngari ewe kerete kurumira airport. I pilot yari o KQ, riria ciari na inya. Nukumenya una are kumbukirwa igwe cibitari, kwa twika uu, naitire. Na thimu ikuringwa yerwa muntu uu ukaria ngari iu, naretwa aikue India. Wona? Uu akuringirwa thimu aikua, na aitire ateo moyo. Ateo. Bara baringirwe batikumenya nu uriku. Na ndi na mandamu naku naku. Waigua. Iu chithorwiro. Ndekirwa ndegene itibatire kwithira ndini. Nkarigo, nkarigo au. Ndaigua, ndeta ndatibiwa India. Through mantu ya pilot. Mbiru twanenkerwa, yerwa ikarwamiriro i KQ. Batamenya, iita ria mathiko riu ukinya irio batu twanjie utalilwa mbiru. Kwa twika muntu wone etire, ti woni. Irio ndachokerue ndi Nairobi Hospital. Na iwe nwarire mbeca? Uni aeni, uni ndari ndikurirwa mbia cia mbere ibari bekuria, cia wita theatre, cia ndege, cia mbi. Yejire kumenyeka nontu bwa mathiko uraikirue, turabatire, lakini iria ciri awa cio wonere accident. Ciari cikuriwa na ciarirwa riitwa, ciarirwa riitwa riawe, lakini uni ni ndabwithirwe operation. Bara ba India nabo ni antu bele aba batethairia nkururanio, batalila kiri account yekwa. Irio ndareterwe Nairobi Hospital, ndanjiririe utumira insurance yekwa ya AR. Na ndabua, na ndeya kwona uti muntu wa utheri. Na tukiaragia mantu yawe kwithira ukithetera antu bara baina mawathe, itumi kiaku kwithira untu antu banu ibo, in fact, bara baingi bawichi na kuthetera antu ba, apart from siasa. Itumi kiaku kwithira wina wendo bu bwa kutetheria antu ba, na kinya itwonete the other day ukiaya na wheelchairs, imbi bituma ukethira wina wendo bwingi kiri antu baa bai disabled kana bari abled differently? Antu baka ndabatharau, ri ndaetaa matatu, ntabenda nontu bwa kucukumana ngarine. Antu baa ndabethaira ndi na matatu, nkoona yuu i murio. Nkea nkethira muntu uria ena wheelchair, nkamutia na matatu. Lakini uni ndariariire ndacoka o ki wheelchair iu. Kwou ende ncokagia utombo bwakwa nyuma, Nkailia muntu ndamukuluka nkona yo i murio. Kathi muntu yaani. I, no ungraduate ibo ntumbira antu. Uni akulukirite wita, mea, uni ti mulemavu, uraciarirwe ai mulemavu. Ibo ntumbira antu no withire ugita, wantharau ndigi wheelchair okea. Indi Ngai atienda uwe wa mulemavu. Nontu kwithirwa wi mulemavu, i stress inene mono. Kingi kiria gitumaa mbenda, ndikwona accident, antu baria twaria abo matatune. Bai wikwa nkuretwa Nairobi Hospital, bachangire mbeca ntoona, ba Nairobi, ba Meru, ba Maua. Ibo ntuona inya ndwamiki bo ntigagua aibu. Na ntinwa na twendene abo mono. Boya inya ngari ciakwa beetithia ukoona muntu etite nio. Imu makanga akaerwa, makanga akaringithia ngari nkamwira utiri. Nontu ri ndareterwe Nairobi Hospital, bauyurire, iborisi yetire ugitwa. Bengwa, ontu bamwe kwi bakwea bena roko. Chokora bara bongwa bambokwere ibaremere mirangone. Nende ikio gitu kiambikirire inya, ndona muntu ura uri nthi, no withire uri uru no kena manthi. Ii nontu ntakamata muno kiria kindumaa mono, ibura ndakuluka ya muntu ungi etawa Kobia. Agostino Kobi ndamukuluka, nontu ari a wheelchair ere njara. Indi matatu, nontu i matatu ni abukwinganira antu, mbere yo ethia ukamata na wheelchair, umwitithia ari we riu oya wheelchair, ngari ikethira itire ibuthiriria antu njirene. Lakini thaa ii mbua Ngai na ndekere, kaba kithinya indamukamata mbua ntikia mulemavu. Na tugererakia, nukona aka antu bau bethera bakeya wetio mono na thirikari nukona aka ithere iki play role iria ibatire gutetheria antu bau? Thirikari ikethaira antu bara thirikari baya kanya ka utukaria, kabethaira baria antu batina ulemavu. Menya kwina ulemavu type ithano. Kwina mulemavu yaani ngutumira pipe ndiangi ikakua ururu mwiri. Kou nkoona mulemavu ura ungi mbikakua kuria nwe. Na kwina mulemavu ura ai mulemavu iciara tu, kana ikuru kukari uti ururu ikakua. Aciarirwe kuru ukomboki una nao ciita mulemavu. Kana kwina mulemavu ungi utire mwiri jwawe kuuma arona thina ya ulemavu, atikagua ururu. Na uti into aromba, wethire indukene, wethire iabo bangwatiriria kwija nkara nthi, ati ona we umusupport iwe, na isupportaa. Kou kiria gitumaa ka thirikari inenkaira muntu uti na ulemavu, bura bubatire ngui ya alemavu nontu aina kandi. Riria thirikari ikanenkera muntu wina ulemavu ngui yere ibatire, yawe ulemavu bwawe bubatire kwithira arwamiririte alemavu, ya uuni thaa ii ndenda kwaya na example ya uuni, ntiumba utia, kinya ngarekwa thaa ii mbitite, ntiumba utia mulemavu ungi ai njirene etite. No mwanka twarie, tweleanwa nontu inkumenya inya ndamutia au. Akaaga ungi nwe ya uo wita, lakini ntikwariria Meru, Meru ibatwendete mono. Kwina inya, inya uuni ningwa, inya ngekira ikobia, ntethagua ni antu 10, tukusaidie. Amiru ibethaira na inya Tharaka Nithi ni antu ndiite abo, lakini ya Nairobi nwonaa wikulukwa. Kou batu indi itwajukirie njukumu ya kurura twiki internet, batu twingwa itwaranairia. Mulemavu ura e Kisumu na kumenya undi uu, ura e Kiambu na kumenya undi uu, indi ituranjiririe kwaria uu. Ibu untu twathurire batu o county, nithire ina muntu ura urwamiririte alemavu. Twatirimana into biria bikwayanwa bi NGOs, bikanenkairwa irwa, wo urwamiriri, i muntu ura akurwamiririte atina thina e mwiri. Kou inya wa mwa ntheto, uni mea nkiaragia, ya wo kiaragia mulemavu, mulemavu ura uringi ya kiongo, ya uni mea ndingi mongo, ura uringi kiongo, akwa ntheto, aikwa ntheto echokaira. Kou uwe uti na thina iu ukanwa. Nontu aikwira ntheto echokaira, lakini uni ambira, inkumea thina ewe, kawigua ururwana, nkamuthikira. Na kwira umutiugila uni, lakini we umutiugila butogoro araniria. Nontu ariona kumuthura, kumutharau. Lakini uni nkamwira, ti wenka mulemavu bwana, twitere gonchumbura. Uni agaigua. Yeah. Kiri mantu ja siasa, antu ibakumenyete kwa kaita na miure iku ya kisiasa kana mirwamo iku ya kisiasa, no arwami a rutere rwa ODM, antu babaingi batairigirite. Murwamo iku ya kisiasa kana we, ni mbi bitumaa withira ukienda siasa uma? Siasa, kanisa, biashara, biu ni into bimwe. Ya thaa ii tukaria gukuma siasene turi alemavu, na twina alemavu babaingi. Na nukwona ngui iria baritite. Alemavu bara bonthe waita, nini, ya ura e Westland, i mulemavu. We ya Kiringwa, nona atita. Kiringwa etaa thina, i mulemavu o yatwi. Lakini nwona ngugi iria akurutira antu, arutira antu a nkoro imwe. Turauga indi batu turi alemavu, twi support alemavu betu. Na njira ya support alemavu, ituwe turute ngugi, twite kanisene, na twahakikisha aana betu bawita cukuru, na siasene twithire twikuo. Yeah. Na nukubanga kwithirwa wikuma tuwe kuria ati no kiri kumea antu babaingi. Ntenda. Nitenda antu babaingi baibe. Kabatenda nabo antu betu kwina inya. Uora twona, atwonagia mbica inje ya Kiringo, no twona antu bakauga, "Oh, kweri inya tutomba." Nontu nona awa eto yatu na atwendete. Kana inya ya Ayubu. Lakini baatwi ukia kuromba iti, bakeya alemavu kwina inya baumira beya side imwe bakuthura untu tuti na inya iwita. Na abu antu babeta, babaingi betu bateelewa kwithirwa wi mulemavu mauru, uti mulemavu utombo. Utombo. Babaingi nindi bawita betwenda, borakia, baua, ilana. Kou no urwamete ukathugangia tubeca turia tuku witethia tu alemavu wenzako, bukaruta biashara, na bakaria o kuthura. Nontu bwa kuria witikia, gwe wi mulemavu ri, ni tu weta ito tuthetere. Na uti uciumba inya gwe wengwa. Kou ikio mbendera ubonia, ti lazima urwamete kenda umba utethia group eku ira bwine o nyuma. Na ingucokeria thirikari ya county nkatho muno, ya county ya Meru, kunjukia undi chairman wa antu bau. Na ncokerie MCA betu nkatho bonthe. Baretire bakara nthi na bakulukia na bauga mpe chairman woo. Nani ntibarukia nkabonia nimbi bitumaa mbenda gutethia alemavu, ti kwona mbia kibo ya misaada ira yonthe ikwija tukona igita kiri antu bara bawatanirite, natu tukomba ukucia na bangwatie kuthetera antu ba. Antu babo abona bekirite suti na bakirita ngugi njea. In fact, na kira Kiraitu ibwaya, kinya unjukia ndi muntu wa maana kirwe. Yeah. Nkurukana, yeah, no kweta, kwithirwa ukiweta kintu ethiritwe ukiaragia ntuku ya Madaraka, ati bwatiira ibugukiria antu ba alemavu bekire suti ya uu, in fact, antu babaingi untu buu nukona ka bumbikia kwithira bukiumbikana kana bukaumbikana, lakini mpaala. Untu buu butiumbikana inya mpaala i rahisi. Nontu ukia kwailia alemavu bara tutirimana group. Bendaa kwawa mbia cia kuruta ngugi. Na bendaa muntu wobathetera. Menya ya uni, katua ya munene ya ngavana no auge, "Uni ngutethia alemavu." Lakini mulemavu arugura kioski kiaka, kwi muntu wandiki ki county u akwi amwingira. Amwingira. No akatuma ngavana amenya muntu uria gakuthulumiwa. Aya, akunekanira mbeca, kwirwo thirikari iria ithirire, ni ari ikwaya na 5 million. Alemavu betae bakoya loan bakiria. Alemavu aitwa obici iriku kenda bamea bo mbeca iria ikoywa? Kuu kintu kiria ngavana abwithirie Kiraitu ni utwika werune, babwi yara yonthe bukwenda. Nenkereni uu na uu na uu ki committee ii bwathurire, na tuthure o ki sub county na ward. Bakareta thina cia alemavu, na tweta tukona. Bukona. Ingui, na tutikwenda, imbaragia untu bumwe antu bakona aka kwiwe nkuingilia. Kwa mulemavu mbeca, kumwira tura u kuromba. Lakini yawe ya buro yo ambira, "Nyua chai ko kanyua kwa inya," ngwiragua mono. Lakini uge wambira, "Ka ngiri ii, kwithairwa inchikakia." Na bara bonthe bathikiririte bokwa, ailia, kwaria uma. Kinya weta u stage, twina alemavu karibu 19 thaai. Bena ngari stage. Baraurire ngari ya ba John. Atiumba kuuma au ari. Lakini yeye akalika wetithitie akailia ngoe wachoka. Bangi ibarurire biashara, kwi bakwendia matunda. Kuu nyuma ntuku inkai, twonua antu ara batumaira burana. Twina alemavu babaingi bathomete. Nimo. Lakini ina sauti yo ikaumira. Ki contract, 30% yo, batina muntu urombikia wita abathetera. 30%, magari natitite obaa mbeca. Aye. Uni ngwekwa ni ubathetera, mbonia. Uni ni tontu nthetaa na nkarita ngui. Kethira i company, twitikirwe i Meru County, Tharaka Nithi inya yo indaikirwe ni witikiria. Ukaruura company ya mulemavu kwina 30%. Wethira wi mulemavu kwina 30% ya ngui iria ara. Twaikiria ngavana twamwira no atwitikiririe. No atwitikiririe. Tutirawa ngui. Twaigua ki service mbu na tweta kiri MCA betu na ibo twenda. Kou mulemavu uraithite mulemavu nyumba, nguru ndiri Meru County turia mwana tutonge. Yeah. And that reminds me, county women representative wa county ya Tharaka Nithi, ntuku iria ina kwithirite agita kwana na mbeca cia thirikari kiri gikundi kingi kiambiriritie uriithi bwa nguku. Ndene ya county ya Meru, we nurwamirite gikundi kiu. Kwi project bwithirite kana ciithirite ikiambirirua ni antu bara baina mawathe ya gikundi, kana muntu airwa ama wenka tu? Bacianjiriritie inyingi mono. Ibanjiriritie ya utuma burana. Ibanjiriritie cia kwanda miti. Kiria kina mwanya ndene ya Meru County, ni atongoria betu benda utethia mulemavu ari we. Lakini Tharaka Nithi mwanya yo ayo, yura yutuma Beatrice wona babaingi bauga andu ya women rep wetu. Beatrice ya undu wa Meru County. Lakini nona akiringa inya thimu amburia ri, ababu buri alemavu, sarani ici aya nawa, ina aci aya nawa. Aci aya nawa. Batu turi, u ndi mami enu ri, na ndi mamu o Tharaka Nithi. Ni ita mbumbikia kubwithia uni, antu baa betu bakona tukandi. Lakini uu wetu uu aitaa wengwa kibinafsi. Na inya ueta alemavu kieni waboyuria chuu. Wachoka ugeta ekuru ba ikundi nabo ukoyuria. Utiumba utethia mulemavu atethuka. Mulemavu endaa aitwa wonewe, ukamea thina ciawe. Ukamea thina ciake. Na inya ueta umwacheki umwire ete cukuru. Cukuru iria etite inaikia, atita cukuru. Ai. Lakini wamwita ukathikirira thina ciawe. Na utamwonanie TV-ine, mutethie. Nontu umwonanirie TV-ine, inya uria ungi batirimana noe. We nurerwa milioni we bwana, reka utuchumbura. Muntu ibu untu ukwona babaingi bakiura. Baicitha inya nyomba. Baicitha. Indi akenda kurita ngui buria ibatire, na tutethagia na twendaa tutethia. Yeah. Na ndirwa kanya getu gakuthira, indi ngakwa ndaika imwe, kamera eku nira, no withire ukiarakia na mutegeri, kana muntu uria ina mawathe icithite, kana muciari uria ina mwana ukia ataukiri, ni chunji kia mwiri ndu na mwithite. Ni ataukira muntu uyu. Ndienda kwira antu betu ba Meru na Tharaka Nithi na Isiolo, batu Meru itwaorganizirwe na ngavana wetu na atwere kanya nindi ka utethia alemavu, na urai njukumu iu uni. Makosa jaria akaumira ki mulemavu uni mburakue, inkuromba. Ibwika kwa nkithetera ntenenkeri gintu i thirikari, nthetaira na mbeca ciakwa. Umirieni ana bau twi ngurubu ya antu babaingi, itwathurirwe komiti ya antu bana na tukongela bangi batanthatu, MCA betu ibo twenda, MP betu ibaraugire turi amwe abo. Umiriana, obisi yetu twamitangaza ki redio yetu ya Weru na TV, batangaza ara obisi cietu ikethira iri kuuma kiumia kiu kingi, burete ana na tubaregister, na tukaruura cukuru, tukaruura ara alemavu bakaritaira ngui. Nawe ngavana Kiraitu Murungi, uni akwa na alemavu bara bandingirite thimu, Ngai notethie, na nara kuonthe ukethaira wakinya mauta, nontu witethia muntu utiukirira, na utikwenda ucionania, Ngai no agukiriria. Ibweyeni Amiru, Ngai nabutharime. Ibwega sana nontu bwa kwona kanya na mutegeri ni Mike Mutembei. Makari na ura ni mweni wetu wa rubweru ari. Ni nkumenya babaingi batithirite bakimenya rono roki araumite kwari Makanga, lakini thaa ii ambweka aina ngari nkatha muno, Mercedes E-Class. Kwi muntu aumbikia inya kwithira ukithoma kiri we, na akwithira aitangasa kinya bakethira bakitarira kiaro bichi chioire kenda antu bara bonthe bai maturene na batoki ni ichunchi bia mwiri bomba kwithira bakiona utethio. No tukwithira tugikaira gatanta kiri gikaro, tukethira ringi tukiotanaira wona cherwa mathaa 3:30 kiri ndeto cia Weru thaa 3 ngakwenda kaita ke ya umbitwa Phineas Imana.